From a distant isles across the ocean. This will be the year of fruitfulness in your life, in your family, and also in your ministry for the glory of God. If I have to walk the endless highway, children crying in the city. There are people struggling for a living. There's an empty soul so tired and weary. Can I reach that one soul, Lord, for you? Multitudes are dying. There's a life they need to know. Send me to their rescue and to bring them back home. In the deepest valley of decision, let me win another soul for you. Jesus stayed on the cross because of you. Jesus stayed at the cross to fulfill his Father's will, because he was sent by the Father to die for the sins of the world. If I have to walk the endless highway, just to win another soul for you. The redemption of our soul is priceless. The Bible says, "What will profit a man if he gains the whole world and loses his very own soul?" The value of the human soul. There are people struggling for a living. There's an empty soul so tired and weary. Can I reach that one soul, Lord, for you? Haleluya. Ni sa yadra, ni sa yadra, ni sa yadra vinaka soqosoqo lotu. Haleluya. Kidavaki kemuni tiko ena yaca talei, na yaca i Jisu, ena mataka lailai ni siga vinaka nikua. Da lako tiko mai na gauna ni sokalou kei na vakavinavinaka. Au sureti iko mo duri mada ga vata kei au ena mataka lailai ni siga vinaka nikua. Vuki mada ga vei koya tiko e yasamu, vakayadra vei koya. Haleluya. Kaya tiko na dina ni nona vosa: Oqo na siga sa lesia ko Jiova, meda reki ka marau kina. Haleluya, haleluya. Dua tale mada na noda vakasausau levu vei Jiova ena mataka lailai ni siga vinaka nikua. Mai vakacerecerea na yacana. Ni sega na Kalou e rau tautauvata kaya. Mai lomalagi e cake, se ki vuravura era, sa i koya, sa i koya kadua ga. Mai vakacerecerea, mai vakacerecerea na yacana. Ni sega na Kalou e rau tautauvata kaya. Lomalagi, lomalagi e cake, se ki vuravura era, sa i koya, o koya kadua ga. Mai vakabauta, mai vakabauta, mo vakabulai. Ni sa cecere ka kaukauwa, uluvatu ka noda isasaba. E vakarotaka na wai ena iqeteqete ni ligana. Mai vakabauta, mai vakabauta, mo vakabulai. Ni sa cecere ka kaukauwa, uluvatu ka noda isasaba. E vakarotaka na wai ena iqeteqete ni ligana. Sa Kalou, sa Kalou veivakurabuitaki. Laveti Jiova, sa cakacaka mana ena yaco, ena yaco nona vosa ni yalayala. Mo vakabauta na Alifa na Omeka. Meke, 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 meke ki vua. Sa Kalou veivakurabuitaki. Meke, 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 meke ki vua. Jisu. E vale cecere, yalododonu dro kina. Era bula na yaca i Jisu, na yaca i Jisu. E vale, ka dei. Dina ka dei na yacamuni Jisu. Hallelujah. Hallelujah. Mo ni laveti na Kalou. Mo ni rokovi, mo ni rokovi, mo ni rokovi. Hallelujah. Hallelujah. Soqosoqo lotu, vanua cava o duri tu kina, da vosa vinakataka mada ga na noda Kalou levu oqo. Da cavuta mada na ka e kilai tani na noda Kalou. Hallelujah. Lord, we worship you, we worship you. Turaga, kemuni na Kalou qaqa, Kalou kaukauwa, Tui ni tui, Turaga ni veituraga. Kemuni na Alifa na Omeka. Haleluya. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni loloma. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni veisotavi na neimami bula Turaga. O karaba sekiria baba kandara baba kaya. Haleluya, haleluya, haleluya. Mo ni laveti, mo ni laveti, mo ni rokovi Turaga. Heavenly Father God, we come before your presence, oh God. Lord, we admit that we are sinners, oh Father God. And there are times that we fall short of your glory, oh Father God. Lord, we acknowledge your presence, oh Father God. We acknowledge your sovereignty, oh God, upon our lives, oh God. If it wasn't for you, oh God, if it wasn't for you, we wouldn't be standing here this morning, oh Father God. Thank you, Father, for dying on the cross for our sins, oh God. We give you praise, we give you praise, oh Father God. Mo ni laveti tu, mo ni laveti, mo ni laveti. Hallelujah. Hallelujah. Karabakaya bashike. Da mai marautaka tiko na noda Mission Sunday. Se bera ga ni da toso na mataka vinaka nikua, da lako mada ga mai dua na gauna ni masumasu na mataka vinaka nikua. Hallelujah. Vaka tiko ga na noda ulutaga ni masu. Da na cabora tiko na ka mataka vinaka nikua. Matai mada ga ni noda ulutaga ni masu. Kevaka ni duri tiko na yasaqu matau, yasaqu matau. Matai ni ulutaga mada ni masu, da masulaka na veitaqomaki kei na veimaroroi ni Kalou vei ira na veiqaravi tu mai Europe. Vei ira na noda italatala i liu, Reverend Inia Bos, Reverend Inia Rokovosa, vata kei Radini Bos e Rokovosa. Ena nodrau veiqaravi tiko mai na UK, sega ni guilecavi talatala Waisea Naituku e Midland, vakakina tale vei na italatala Viliame Ledua e Scotland. Kevaka tiko na matau, da cabora, da cavuta mada ga Turaga na masu na mataka vinaka nikua. Ke o duri tiko na lomadonu, noda tiko mada ga na karua ni ulutaga ni masu. Da masulaka mada ga na katuba tadola i Europe. Da kerea e dua na tatamusuki levu ena yalo ni tamata, ni na Kalou na vakayagataka na tamata maqosa kei na veitokoni vakailavo me baleta na cakacaka e Europe. Kevaka ni duri tiko na yasaqu mawi, nomuni mada tiko ga na katolu ni ulutaga na mataka vinaka nikua. Da masulaka mada ga na veivakabulabulataki vakayalo me yaco e dua na veivakayadrati vakayalo ena yasana o Europe. Kevaka ni duri tiko e dakuqu, na koya, noda tiko mada ga na kava ni ulutaga. Da masulaka na vuavinaka kei na kena vakairabailevutaki na lotu CMFI e UK. Soqosoqo lotu, da lako mada mai dua na gauna ni masu na mataka vinaka nikua. Turaga, vinaka vakalevu na gauna vinaka oqo. Keimami cabora vei kemuni na wase ni vuravura oqo o Europe, Turaga. Vinaka vakalevu ira na dau ni veiqaravi tiko mai kea na bula ni talatala Inia Rokovosa kei Radini Bose Rokovosa, na nodrau veiqaravi tu mai na UK, Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na veika kece sa vakayacori tiko mai kea. Vinaka vakalevu Turaga ni na qai veitalevi tiko na nodra bula e duadua Turaga, ena nodra bula ni kaulotu tiko ena yasana o Europe Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na veivakayadrati vakayalo Turaga ni na vakayacora mai Europe ena mataka vinaka nikua Turaga. Na veika kece ena yaco Turaga me na vakacerecerei ga kina na yacamuni na mataka vinaka nikua Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na dui tamata ni na vakayagataka Turaga me na tarai cake kina Turaga na nomuni matanitu ena mataka vinaka nikua Turaga. Vinaka, vinaka vakalevu Turaga. Vinaka, vinaka, masu, da masu, da masu na mataka vinaka nikua Turaga. Davinaka vakalevu Turaga na veikataka nikua Turaga. Ni na lako tiko vata kei ira na vanua ni veiqaravi Turaga, ni na veitalevi Turaga, ni na veisotavi tiko nodra bula ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na vuavui vinaka Turaga, vinaka vakalevu Turaga na kena vakarabailevutaki tiko Turaga na lotu CMFI Turaga, na vanua o Europe Turaga. Vinaka vakalevu Turaga ni na liu tiko nomuni Yalo Tabu me ra na qai muri tiko na nomuni tamata ena mataka vinaka nikua Turaga. Vinaka, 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 vinaka. Jisu Turaga, vinaka vakalevu nodra bula yadudua Turaga na mataka vinaka nikua. Yes, yes, oh God. Vinaka vakalevu, vinaka, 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 vinaka. Jisu, yes. Soqosoqo lotu, da ciqoma mada ga na noda masu na mataka vinaka nikua. Turaga, vinaka vakalevu na gauna vinaka oqo. Vinaka vakalevu nomuni loloma me rawa ni keimami duri tale tu nomuni serau na mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na Siga Tabu oqo Turaga. Na dui tamata era lako tiko mai nomuni serau na mataka vinaka nikua. Na dui ka era koto tu mai Turaga. Vinaka vakalevu ni na veisotavi Turaga, ni na veitalevi tiko nodra bula ena mataka vinaka nikua Turaga. Vinaka vakalevu nodra bula ira na tabagone era na vakaitavi tiko vei keimami na mataka oqo. Turaga, vinaka vakalevu na porokaramu sa tuva tu, na vosa ni Kalou na wasei Turaga. Vinaka vakalevu Turaga ni na vakarautaka na loi keimami Turaga na mataka vinaka nikua me keimami ciqoma na neimami votavota ena mataka vinaka nikua. Keimami sa masu, sega tale na yaca, yacamuni duadua ga Turaga Jisu na iVakabula. Emeni. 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 Se bera ni kemuni taura sobu nomuni dabedabe, da taura mada ga na gauna vinaka oqo me da kidavaka na Turaga na Yalo Tabu sa tiko kei keda ena siga vinaka nikua. Tukuna tiko nona vosa ena Maciu 18, tikina e 20, lewe rua se lewe tolu cavuta na yacaqu, au sa tiko ena kedra imaliwa. Vakadua tale, soqosoqo lotu, da sa tale mada vua na noda Kalou levu na Yalo Tabu. Kemuni rawa ni taura sobu nomuni dabedabe. Ni sa yadra vinaka. Ai. Ni sa yadra vinaka soqosoqo lotu. Yadra, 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 yadra vinaka. Emeni, emeni. Sausau tale mada na Kalou. Vaka me lusi o Viti na mataka vinaka nikua, e so sega ni via vakayadra mai, e? Gold medal, silver medal, bronze medal, se sega ni dua na ka, na Kalou oqo se yalodina tiko ga, e? Dabedabe na Kalou, me da rawa ni mai dabe tale na mataka vinaka nikua. Same, na kena wase 122, tikina e 1, e tukuna tiko vaqo: Au a reki ni ra kaya vei au, tauia ka lako ena vale i Jiova. Soqosoqo lotu, kalougata sara o iko vata kei au ni da rawa ni mai duri tale tu na mataka vinaka nikua ena ruku ni vale vinaka oqo. E sa rawa ga ena nona loloma na Kalou. Emeni. Se bera ni toso tiko na veikidavaki, mai taura ga na gauna vinaka oqo me vakavinavinakataka na bula ni veiliutaki loma ni soqosoqo lotu, Reverend Suliasi Kurulo kei Radini Mere Kurulo. Ena kena soli tu na vatavata ni veiqaravi oqo me keimami rawa ni mai dua tu neimami Siga Tabu, keimami na tabagone, na mataka vinaka nikua. Ka sa neimami masu ni na Kalou ena vakalougatataki keda taucoko ena mataka oqo. Veikidavaki raraba vei kemuni na tiko ena soqoni nikua, vei kemuni tale ga sa qai matai ni gauna mo tiko. It's usually said in this stage, as soon as you enter those doors, you're no longer a visitor. So, ni sa bula vinaka, bula, bula, bula sia, bula re. Keimami sa kidavaki kemuni ena yaca talei nei Jisu Karisito. Sega ni guilecavi o ira na noda talatala veivuke, vaka tale ga kina o ira na noda zone leaders mai na zone 1 yacova na zone 47. Sega ni guilecavi tiko kina na soqosoqo lotu mai Tovata, keimami sa kidavaki kemuni ena yaca talei nei Jisu Karisito. Emeni. Vei kemuni na sema bula tiko mai na mona livaliva, keimami sa kidavaki kemuni na mataka vinaka nikua. Mataka vinaka nikua na veiqaravi tiko ira na tabagone, ka sa neimami masu ni na Kalou ena vakalougatataki kemuni na vanua cava ga ni sema tiko mai kina. Soqosoqo lotu, da kidavaki ira tale mada vakadua na mataka vinaka nikua. Ni vaka ni da sa rogoca tiko, na mataka oqo era na veiqaravi tiko vei keda o ira na noda tabagone, ka da mai marautaka tale tu ga na noda Mission Sunday. Katolu tiko ni noda Mission Sunday ena loma ni yabaki oqo, ka da vakanamata tiko ena wase ni vuravura ko Europe. Mataka vinaka nikua, neimami ulutaga tiko ni veiqaravi sa i koya na veilumuti e vakavurea na veisau. Sega ni taura vakabalavu sara na gauna. Sureti iratou sara tiko na IT team me ratou biuta cake tiko na noda itukutuku me na kacivaki ena loma ni macawa oqo. Vinaka. Ni sa bula vinaka. Ni sa na itukutuku me kacivaki me baleta na noda veiqaravi ena loma ni macawa oqo. Na siga Moniti eda sa veivakauqeti meda sema vata ena noda lolo kei na masumasu vakaisoqosoqo lotu. Sa kerei meda na tiko kece ena vuli ni veituberi kei na veiqaravi se Ministry Leadership Training ena 7 na kaloko ena yakavi ni siga Tusiti ena loma ni noda valenilotu. Ena vakadewataki tale tiko ga kina na itukutuku me baleta na noda online cell reporting system. Ena Vukelulu ena 7 na kaloko ena yakavi na noda sotasota vakacell ena noda veiwase ni koro. Oqo me baleta tiko ga na noda tuberi vakayalo ena loma ni macawa. Eda sa kerei meda vakauta mai na noda online cell report ena veimacawa. Oqo ena veivuke ena kena dikevi tiko na noda tubu vakaisoqosoqo lotu. Ke dua na nomuni vakatataro me baleta e dua na cell fellowship, qai raica e dua vei ira na italatala se qase veiliutaki ena veiwasewase. Ena siga Vakarauwai mai na 6 ki na 7 na kaloko ena mataka lailai, ena vakayacori tiko kina na noda masumasu vakaisoqosoqo lotu ena noda valenilotu. Wase ni koro ena veiqaravi tiko ena siga Vakarauwai mai oqo, wase ni koro naba 1, 2, 3, 4 kei na 5. Oqo e baleta tiko ga na noda vakavakarau ena lotu ena Siga Tabu. Siga Tabu ena macawa mai oqo na noda gauna ni lotu. Na lotu vakavavalagi ena 8 na kaloko ena mataka. Nodra lotu na wekada na Idia ena 8 na kaloko ena Harvest Plaza. Na lotu vakaviti ena veimama ni 10, kei na lotu nodra na tabagone ena 5 na kaloko ena yakavi. Me noda vata na kalougata kei na qaqa ena macawa eda sa vakanamata yani kina oqo. Oh. Ai kuri ga ni tukutuku me kacivaki vei ira na soqosoqo ni turaga, to all men of the house, na nomuni masumasu ena vakayacori tiko i ke, ena Vakaraubuka, tekivu tiko kina na 9 na kaloko yacova na 5 na kaloko mataka lailai ni Vakarauwai. Vaka ni da sa kila tiko ni da mai marautaka na noda Mission Sunday ka da vakanamata tiko ena wase ni vuravura ko Europe. Soqosoqo lotu, nikua da na mai rogoca ka sarava na veika sa mai qaravi rawa. And over the years, da sa raica tiko na tubu, na toso kei na vunautaki ni nona vosa, vaka tale ga kina na vakalesui ni yalo ena matanitu ni Turaga. Sega ni taura vakabalavu sara na gauna, au sa kerea ratou na IT team me biuta cake na noda mission report ena siga vinaka nikua. Vinaka. Nikua eda na lakova kina na vanua vaka-Europe, e dua na vanua vutuniyau ena veimataqali itovo vakavanua, itukutuku makawa kei na itikotiko ni vanua vakabauta. E 50 na matanitu e sega ni wiliki rawa na itovo vakavanua, vosa kei na ivakarau vakavanua e Europe. Na veimatanitu yadua e tiko kina e dua na italanoa duatani ka ra bulia sara kina e dua na mata ni ibe vakasakiti ka laurai ga e Europe. Mai na yabaki ni apositolo ki na ika-19 ni senituri, e tete yani kina na kosipeli ena ceva ni Pasifika. Na ilesilesi ni Kalou oqo era vakauqeti ira e vuqa mera taura vakaidina na ikaci ni Kalou. Na ua ni kosipeli ka tekivu mai Europe ena 1800 ena yabaki sa oti, sa lesu tale mai ena kaukauwa vou, ka vakavuna e dua na irevurevu ni ua ka sa vakamawe tale kina ki Europe. Nikua, na ua ni kaulotu oqo e kauta mai na veivakauqeti kei na veisau mai Viti ka lesu ki Europe, ka vakayaloqaqataka na tamata mera wasea na ikosipeli ena nodra itikotiko. Na cakacaka vata ni Christian Mission Fellowship International kei na Global Church Network e sa vakatotolotaka sara na veisau ni cakacaka. Na veitokani oqo sa rawa kina vei koya na tauyavutaka ka peresitedi ni CMFI, na italatala Suliasi Kurulo, me tuberi ira ka lesia na daukaulotu e vuravura raraba, oka kina na tubu kei na talavi ni CMFI e Europe. Na CMFI UK kei Europe e sa tosoya tiko na lotu ena kena ituvai vakaituvatuva na itosotoso e Europe. Sa veiqaravi na lotu ena vitu na vanua ka yaco mai Lodoni ki Surrey, Wiltshire, Midlands, Sikoteladi, Welesi, ka yaco sara ki Brussels mai Belgium. Era dau sota vakasel na veimacawa ka ra dau sota vakaiwasewase ni oti e dua na vula, ka dau vakaukauwataka na veiwekani kei na tubu vakayalo. Me baleta na veiwekani ni vanua, sa tuvana kina o CMFI UK kei Europe na lotu cokovata vakaiwasewase ena veivula, ka rawa kina vei ira na lewe ni lotu mera soqoni vata kina. Ena yabaki oqo sa tauyavutaka kina o CMFI UK kei Europe na veiyasana ni sokalou ena veivanua bibi me vaka na Vualiku, Ceva kei na iCeva i Ra. Na kena tauyavu na veivanua ni lotu oqo e vakalailaitaka na vakararavi ena Zoom, ia e vakavinakataka na nodra sokalou vata. Ena veilotu levu e dau vakayacora na CMFI UK kei Europe na veituberi ni bula vakatisaipeli ka kena inaki mera vakayaragitaki kina na qase ni lotu me baleta na veiqaravi. A vakamatatataki na qaqa ni sasaga oqo ena koniferedi ni yabaki sa oti ena nodrau mai tabaki ka vakatabui o Nai Talatala Waisea Naituku kei Nai Talatala Viliame Ledua. Sa rabailevu sara na veiqaravi ka oka kina na parokaramu ni turaga, marama, itabagone kei na nodra iparokaramu na gone. Na veiqaravi oqo e sega wale ga ni susuga cake na tubu vakayalo, ia era tokona tale ga na kaulotu e vuravura raraba. Era vakaitavi na lewe ni lotu ena kaulotu ena gaunisala, ena veitauni kei na veikoro, ena kena vakayagataki na iwalewale ni veivakani vei ira era tu e gaunisala. More and more referrals are for quite large families. Four is quite common, five is quite common in a family. It's not unusual for us to have six or seven people in a house. When we first started, it used to be more like one or two people, couples or one person on their own. But much more now, families are being affected by the recession that we've been going through, and those families can be quite big families. So once again, thank you. Without your donations, we wouldn't be able to do any of this. So I'm really grateful for your support. I'm grateful to Jerry for organising it and giving me this opportunity to share with you. Bye-bye, and keep the donations coming in. They're much appreciated. Sa dua na yavutu ni lotu na nodra tarai cake na tabagone ka vakauqeta na CMFI UK kei Europe na nodra dau sema ena nodra vakaitavi ena Global Mission Sunday kei ira na veitabagone mai na veiyasai vuravura. Ena ulutaga vuavuai vinaka e vakanamata o CMFI UK kei Europe ki na kena vakatuburi na lotu. Ena dua na gauna lekaleka sa oti, sa mai tauyavu kina e dua na komiti ka nodra itavi na kena sagai e dua na vanua ni lotu tudei. E dua na ivakadinadina ni nodra raivotu kei na yalodina. Sa tubu na veiqaravi ni CMFI UK kei Europe ka vakaraitaka na nodra dei, vakasama makare kei na yalodina ena vuku ni cakacaka ena 2024. Na nodra sasaga e sega wale ga ni vakabulabulataka na tubu vakayalo, ia e vaqaqacotaka tale ga na isema vakaitikotiko e Europe. Me vaka na Vosa Vakaibalebale 16, e vakananumi keda tiko o CMFI UK kei Europe na noda solia na noda ituvatuva vua na Turaga, ka vakasaqara na nona veidusimaki kei na veivakalougatataki ena noda sasaga kece sara. Da nanamaki tiko ena tubu ni CMFI UK kei Europe ena nodra tarai na veiyalo ni tamata ena vica na yabaki mai oqo. Ena kena sagai me vakarewataki na drotini ni kosipeli e Europe, sa noda masu me caudre tiko na vuniyaloda na bukawaqa ni kena kau na itukutuku vinaka i Jisu Karisito. Me yavu tu ni noda vakabauta na noda kila ka ciqoma na noda duidui, na kena vakamareqeti na noda ivola itukutuku, dei ena noda vakabauta, vakabibi na kena dodo yani na liga ka rokataka na loloma i Jisu Karisito ki na noda vuravura. Vinaka sara vakalevu na nomuni veitokoni ena vuku ni cakacaka ni kaulotu ena vanua o Europe. Meda duavata ena kena vakatudeitaki na matanitu i Jiova, ka me yaco me noda ivola itukutuku na noda bula ni vakabauta, na inuinui, kei na iloloma, ka ulabaleta na iyalayala ni veivanua kece, ka veisautaka na bula. Aisea 6:8. Au a qai rogoca na domo ni Turaga ni sa kaya, ko cei meu tala? Ia ko cei ena lako ena vuku i keitou? Au a qai kaya, koi au oqo, mo ni talai au. O Europe e nei Jisu. spirit, come and fill this room. Searching hearts we bind together, desperate for you. We wanna feel your power flowing. Unashamed, we're gonna praise him. Gonna see revival coming. Even hell couldn't stop it. When the church comes alive. When the church comes alive. Miracles break through, your spirit starts to move. When the church comes alive, oh, yes, we are alive. Yes, we are alive. Sing, Holy Father, Holy Father, let your spirit come and fill this room. Searching hearts, we bind together, desperate for you. I wanna feel your power flowing. Hey, yeah. Unchained, we won't stop praising your name. We're gonna see it. Even hell couldn't stop it. Come on, say it. When the church comes alive. Hey, hey, sing when the church comes alive. Miracles break through, your spirit starts to move. When the church comes alive. When the church comes alive. Say yes, we are, yes, we are. Yes, we are. We're a living, breathing church. Come on, how about we say it like this? Come on. We won't go searching, we won't go seeking. Hey, signs and wonders will follow. Yeah. Will follow. Oh, no, we won't go searching, we won't go seeking. The signs and the wonders will follow. You believe that? They will follow. No, we won't go. We won't, we won't. But the signs and the wonders will follow, will follow. We'll follow. No, we won't go. We won't, we won't. The signs and the wonders, they're gonna follow. No, we won't, we won't, we won't. Hey! We won't go. They're gonna follow. 'Cause the church is alive. Come on, put your hands together. The church is alive. Oh, oh. Say miracles. Miracles break through, your spirit starts to move. Yes, the church is alive. Yes, the church is alive. Hey, yeah, yeah. The church is alive. Sing boldly. Come on, we're gonna go boldly into our cities, into our churches. If you said it, then you will do it. I believe it. I'm gonna see it. Miracles. Yes, the church is alive. Sau, sau, sau tale mada vei ira tabagone. Naka. Vuki mada vei ka dabe tiko e yasamu, na matau, na mawi. Matadredredre mada ga vua, tukuna vua, sa gauna ni soli. Emeni. Na mataka vinaka nikua, au na vakoti keda tiko ga ena bula ni dua na turaga kilai levu ena Vola Tabu, na bula ni Nehemaia. Se bera ga niu talanoa, se bera ga niu toso, dua ga na kena talanoa lekaleka. Me vaka ni da sa kila kece tiko, o Nehemaia e dua vei ira na dauniveiqaravi vua na tui. He was a cupbearer, tamata bula dodonu, ka dau tutaka tu ga na savasava ni Kalou. Io, ena siga levu vinaka nikua, au na veiwasea tu ga vei keda ena nona a liutaka na kena tarai cake tale na bai ki Jerusalemi. Kau vakabauta ni na veibulai sara tiko vei keda ena noda mai soli tiko ena noda mission offering na siga vinaka nikua. A sa tiko ko Nehemaia na vale ni tui, ka sa rogoca na veika sa yaco tiko mai nona vanua. Sa qai sega ni tu donu na yalo i Nehemaia ni sa rogoca ni sa vakacacani tiko ko Jerusalemi. A sa qai gu na yalona me lako sara ga o koya lai tara cake tale na vanua oqo. Sa qai lako o koya vua na tui, sa qai kerekere vua na tui kevaka e rawa ni lako. Tukuna vaqo o koya vua na tui, kevaka sa donu vei kemuni ni talai au meu lako lai tara cake tale na bai. A sa qai vakadonuya na tui, sa qai lako yani ko Nehemaia. Na gauna sa yaco yani kina o Nehemaia i Jerusalemi, sa qai raica o koya na veika kece sa yaco tu. Sa vakacacani tu na koro, kasuri tu na bai ni Jerusalemi. A sa qai kila o koya ni na sega ni rawa ni cakava taudua na cakacaka oqo. Ena gadreva na liga, ena gadreva na tamata, ena gadreva na veivuke. Ka vaka tiko e yasamu, na cakacaka oqo e gadreva na liga. Vuki, vuki, ka vua, e gadreva na liga. A sa lako yani o Nehemaia, sa qai lai vosa vei ira na kai Jiu. Sa qai kaya vei ira na cava e via cakava. With God's hand and God's favor being upon Nehemiah, era sega tale ni qai vakasega, sega tale ni qai vakasuka. Era sa vakaio sara, ka ra sa tukuna vua, keimami na vukei iko na tara cake na bai oqo. Na Nehemaia na kena wase 2 tikina 18 e tukuna tiko vaqo, a ra sa qai vakaukauwataka na ligadra ena cakacaka vinaka oqo. Au na cavuta tale vakadua, a ra sa qai vakaukauwataka na ligadra ena cakacaka vinaka oqo. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Na bai tara cake tiko oqo o Nehemaia, e rawa sara ni vakatautauvatataki vei na vuravura da sa bula tiko kina oqo. Au vola tiko i ke that the walls and its ruins symbolizes the world, and the people symbolizes us. Noqu bole oqo na mataka vinaka nikua. Na cava o rawa ni cakava o iko vata kei au ena kena tarai cake na matanitu ni Kalou, uasivi na kena wasei na vosa vei ira era se bera ni rogoca vakadua na itukutuku ni Karisito. Veivakauqeti tiko keimami na tabagone ena mataka vinaka nikua. Ena Maciu wase 5, tikina 13 kei na tikina 14. Meda masima tuituina ka cina rarama yani ki vuravura. Dua na ka da rawa ni cakava oqo ena vukea na kaulotu, ena kau na vosa ni Kalou ena noda soli ka na mataka vinaka nikua. Keda kece eda lumuti. Na veika kece eda tara e lumuti. Niu na soli na mataka vinaka nikua, ena lai vurevure tale ni veivakalougatataki vei dua e tiko tale mai na yasa ni vuravura, ko se bera vakadua ni rogoca na vosa ni Kalou na mataka vinaka nikua. Au sureti iratou sara tiko na daunitori soli me ratou curu tiko mai kei na matasere, ratou sa cabe mai. Da tara noda itei na mataka vinaka nikua, da cuva sobu na masu. Turaga, vinaka vakalevu na gauna vinaka oqo, vinaka vakalevu na nomuni vosa sa mai wasei na mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na veiliga e dodo na mataka vinaka nikua. O ira na soli ka, vei ira tale ga na soli tiko ena mission offering na mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni na veivakalougatataki tiko na siga nikua. Cabora vei kemuni na porokaramu, na vovo ni porokaramu na loma ni siga vinaka nikua. Sa masu sega tale na yaca, yacamuni duadua ga Turaga Jisu na iVakabula. Emeni. Soqosoqo lotu, kerei keda meda sau tale mada vakadua ena mataka vinaka nikua. Dredre. yaloyalo mada mai vei au ke o marautaka nomu dabe tiko na sere savasava ni Kalou ena mataka vinaka nikua. Taumada se bera ni wasea na vosa ni Kalou vei keda. Ka levu na neimami vakavinavinaka na itabagone ena mataka vinaka nikua ni rawa ni soli tu vei keimami na ivatavata ni veiqaravi me keimami mai gusu ni Kalou vei kemuni ka ivurevure ni veivakalougatataki vei keda. Neimami ulutaga tiko na tabagone ena mataka vinaka nikua sa i koya na veilumuti e vakavurea, ena uqeta, ka rawa sara ga ni kauta mai na veisau ena loma ni nona bula e dua na tamata, ena loma ni dua na vuvale, ena loma ni tikotiko daru tiko kina, ka rawa tale ga ni veisautaka na matanitu. Na cava sara mada na veilumuti ni Kalou? Keu rawa wale ga niu soqona vata ena dua na yatuvosa. Oya na mawe se na veivakadonui ni Kalou vei iko vata kei au, ka vakadeitaka na nodaru itutu vakaluve ni Kalou. Ka sa tiko vei kedaru na kaukauwa ni Kalou me daru rawa ni kauta mai kina na veisau. E rawa vakacava ni o ciqoma na veilumuti ni Kalou ena nomu bula? Ke daru vakasamataka na vosa na Karisito, na kena vaKiriki, se na Kristo, se na vosa na Mesaia, e rawa ni vakaibalebaletaki se kena ibalebale o koya ka sa lumuti. Kena ibalebale ya, turaga kei na marama, ke o tamata o sa vakabulai, na veilumuti e sa tiko qori vei iko. Vuki vei koya tiko e yasamu, tukuna vei koya, e daru sa lumuti me daru kauta mai na veisau. Luke wase 4 tikina e 18. Vakaoqo na kena rorogo. Sa tu vei au na Yalo i Jiova, ni sa lumuti au ko koya meu vunautaka na itukutuku vinaka. Ya na vosa i Jisu Karisito. O koya ka sa lumuti. Na nomu ciqomi Jisu me nomu Turaga ka nomu iVakabula, sa tiko tale ga vei iko na nona veilumuti. Me vaka e tukuna na imatai ni Joni wase 2 tikina e 27. Ia sa tu vei kemudou na ilumu dou sa rawata mai vei koya. Ko Jisu Karisito, ko koya sa lumuti, sa bula e lomadaru kei na nona Yalo Tabu, ka vaka tale ga kina na nona veilumuti, ka rawa kina vei kedaru me daru masima tuituina ka cina rarama kei vuravura. E dua na ivakaro e tiko na Maciu wase 28 tikina e 19. O koya me daru qai lako ka vakalotutaki ira na lewe i vuravura kece ga, ka papitaisotaki ira ena yaca ni Tamamudou kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Na ivakaro oqo sa ivakaro vei kedaru me daru na vakavurea, kauta mai, uqeta na veisau ena veivanua daru veiqaravi tiko kina. Sega wale ga ena loma ni nomu vuvale se na loma ni nomu bula, me roboti vuravura. Na ivakaro vata ga oqo, rawa ni kaya, turaga kei na marama, e sa ivakaro me daru na masima tuituina ka cina rarama kei vuravura. Neimami tikina vulici tiko na itabagone ena loma ni macawa oqo kei na noda tikina vata tiko ena Siga Tabu nikua, sa i koya sa kau tiko mai na Maciu wase 5, tikina e 13 kei na 16. Tikina e 13 e vaka tiko vaqo na kena rorogo. Oi kemudou na masima kei vuravura. Ia kevaka sa seavu mai na masima na kena tuituina, ena vakatuituinataki tale ena cava? Sa qai sega ni yaga ena dua na ka, me biu ga ki tautuba, ka me butuka sobu ko ira na tamata. Vuki vei koya tiko e yasamu, tukuna vei koya, bula vinaka masima. Rua ga na dina au via wasea vei keda na mataka vinaka edaidai. Kena imatai, sa i koya, o kedaru na masima kei vuravura. Vosa tiko na Kalou vei iratou na nona tisaipeli na Maciu wase 5. Sega ni kaya o koya o kemudou ga. Sega ni kaya o koya o kemudou ga na italatala. Sega ni kaya o koya o kemudou ga na daukaulotu. O keda kece vakayadua eda masima kei vuravura. Keda raica na vakavakayagataki ni masima. E vuqa na ka e rawa ni vakayagataki kina. Ka dua da kila levu o keda na gone yalewa kei keda na marama, se koya e kauta mai na ivakanakana ni kakana. Se rawa ni veisautaka se vukea na ikanakana ni kakana. Na masima, ni biu yani vei na kakana, e dradranu tu se dradraluka, ena veisau na kena ikanakana. Se vakacava? Me vaka tale ga kina na nodaru bula turaga kei na marama. Me rawa vua na masima me veisautaka na kena ikanakana e dua na kakana. Au vakatarogi iratou tiko dua na noqu itokani. E cakacaka tiko na tabana ni bula, baleta niu dau ni fika au sega ni kila na kena tabana oya. Qai vakamacalataka tiko o koya e rua ga na ka e tiko vei na masima. Rua beka na kena vakamacuata meu kaya na chemicals. Dua na sodium, kena ikarua na chloride. Koya ko rau vakavuna tiko na kena veikanakana na masima. Ia vei kedaru, na kaci ni Kalou vei kedaru me daru masima kei vuravura. E rua tale ga na ka e sa solia o koya vei kedaru. Kena imatai ga o koya sara ga vakataki koya o Jisu Karisito sa dabe tiko qori vei iko, vata kei au, vata kei na nona veilumuti ena nodaru bula. Koya sara ga ya ena vaikanakanataka na nodaru veiqaravi e vei ga na vanua daru dabe tiko kina. Na nona vosa ko Jisu vei iratou na tisaipeli, cavuta o koya, o kemudou na masima kei vuravura. E rawa ni kena ibalebale vei kedaru me daru na veisautaka ka vukea ka vakavurea na nodra na veisau na wekada ena veivanua daru veiqaravi tiko kina. Duidui na vanua daru veiqaravi tiko kina. So beka dabe tiko qo ra qasenivuli, so beka na vuniwai, so beka na daunifika, so na dauniveilewai. So beka ra sasamaki, ra daunisasamaki. So ra veiqaravi tiko ga e vale. Ena veivanua ga daru veiqaravi tiko kina, daru sa tiko na kaci ni Kalou vei kedaru me daru na masima tuituina. Ka na ka ga ena vakaduiduitaki kedaru mai vei ira era daru cakacaka vata, daru tiko vata, ka e vale, sai koya na veilumuti kei na Jisu e tiko qori vei iko. Kalatia wase 2 tikina e 20. Ia sa sega ni koi au sa bula. Na Karisito ga sa bula e lomaqu. Ia na noqu bula vakayago oqo au sa bula tiko kina, niu sa vakabauta na Luve ni Kalou. O koya ka lomani au, ka soli koya ena vukuqu. Turaga kei na marama, na nomu qai vakaio vei Jisu Karisito, sa sega ni qai o iko. Sa sega ni qai nomu koroi. Sa sega ni qai nomu kila vakatamata. Na ka ena vakatikitikitaki iko tani. O Jisu duadua ga kei na nona veilumuti ena nodaru bula. Na loloma, na reki, na marau, na vakacegu, na yalomalua, na yalomalumalumu, na vinaka, e sa sega ni qai baleta se me vua mai vua na au. Ia sa vu ga mai baleta na Jisu ka sa bula ka sa dabe tiko ena itikotiko ni vakatulewa ena nodaru bula. Na duidui vanua edaru sa kaburaki tiko yani kina me vaka na masima, se daru veiqaravi tiko kina ena mataka vinaka nikua. E vakatikitikitaki kedaru na Kalou, ka na vakaduiduitaki kedaru na Jisu e bula tiko e lomadaru kei na nona veilumuti. Na ikarua ni dina au via wasea vei keda ena mataka vinaka nikua. Vakalailai ga mai ra vei na Maciu wase 5 tikina e 13, e vakatoka vaqo na kena rorogo. Ia kevaka sa seavu mai na masima na kena tuituina, ena vakatuituinataki tale ena cava. Na karua ni dina vei kedaru ena mataka vinaka edaidai e sa i koya, me daru na taqomaka ka maroroya na tuituina ni masima. E rawa ni seavu. Se yali na kedaru tuituina se na ikanakana ni daru veiqaravi. Mai Isireli ena gauna e liu, era dau lai takica mai na masima, se ra lai kauta mai na masima ena bati ni waitui mate. Ra dau lako, ra qai dau soqona mai ko sa mamaca toka vaqo ena vesa ni vatu. Ia so na gauna ra dau lokuca mai ya, sa ra dau lokuca vata mai vata kei na nuku, so na qereqere. Sa qai dau kau mai me mai tawasei. Vei kedaru na isoqosoqo lotu, e sega ni rawa ni daru na wakia vata na Jisu kei na nona veilumuti ena nodaru bula vata kei na kakase, kei na dauvuvu, na dauveibutakoci, na dauveidusi. Baleta na Kalou daru qarava, Kalou savasava. Me vaka ga ni sega ni rawa ni daru na wakia vata na masima kei na so tale na ka, e daru na sega ni rawa vakakina ni waki vata o Jisu kei na nona veilumuti vei kedaru kei na ivalavala ca. Na nodaru na vakataratara na ivalavala ca ena nodaru bula ena rawa ni tarova na drodro ni veilumuti ka rawa ni vakayalia na ikanakana ni masima. Matai ni Pita tikina e 1, wase e 1 tikina e 14 kei na 15. Me vaka ga na gone talairawarawa, dou kakua ni vakatautauvatataki kemudou kei na gagadre ca e liu ni dou a lialia. Ia ni sa yalo savasava ko koya sa kacivi kemudou, dou yalo savasava tale ga ko i kemudou ena ivalavala kece ga. E rawa vei kedaru me daru na taqomaka na tuituina se na ivakanakana ni masima, kevaka wale ga daru digitaka me daru na maroroya na savasava ni Kalou. Se bera niu tini. E dina ni soli vakailoloma tu vei kedaru na loloma i Jisu. Sega ni daru sauma kina e dua na ka. Ia na nona veilumuti e saulevu. Baleta na gadrevi me daru na vakatikitikitaki kedaru ka vakasavasavataki kedaru. Keirau wale ga niu sereka e dua na italanoa vei keda me baleta na noda Gone Turaga o Jisu Karisito. Na gauna sa tekivu me roboti Siria tiko kina na nona cakacaka vinaka. Vuqa sara na nona cakacaka mana. Ia tiko na veivakabulai vei ira era vakararawataki tu. Veisereki vei ira era sa vesuki. Ka vaka tale ga kina vei ira na paralasi. Ena veivanua kece e sikova se vakalakova, era vakamuri koya voli na lewe vuqa. Ena nodra gadreva me ra raica ka vakadinata na cakacaka mana e a vakayacora tiko. E a cabe cake ki dela ni ulunivanua ka sa mani tiko sobu, vayawaki ira toka mai na lewe vuqa. Mani lako mai vua o iratou na nona itisaipeli. Nona dabe voli, sa qai raici iratou vakamatua na nona itisaipeli. Me vaka ni sa i ratou sara ga oqo eratou na tomana tiko na nona cakacaka e dela ni vuravura. Dina e vuqa na ka e sa tekivu me vakavulici iratou tiko kina. Ka tekivu tale tiko ga na nona vakarautaki iratou ena nona sa vakarau biubiu me lesu ki vei Tamana. Rabbi, would you like something to eat while waiting for the others to come? Peter, Blessed are the poor in spirit, theirs is the kingdom of heaven. Blessed are those who mourn, they shall be comforted by my Father. Blessed are the humble, they shall inherit the whole earth. Blessed are those who thirst and hunger for righteousness, for they will be satisfied. Blessed are the merciful, for they shall obtain mercy. And blessed are those who have pure in heart, for they shall see God. And blessed are the peacemakers, for they shall obtain peace and shall be called the children of God. And blessed are those who are persecuted for righteousness' sake, for theirs is the kingdom of heaven. Rabbi, persecuted for doing the right thing. Should the ones who do wrong be persecuted instead? James, look, blessed are you when you're persecuted by people who insult you. They persecute you, they speak falsely against you for my sake. But remember this, rejoice and be glad in it, for great is your reward in heaven. Ooh, I know, I know. We will follow you, Rabbi. Do good and not to let anyone know. John, listen, listen. You are the salt of the earth. But if the salt loses its saltiness, how can it be made salty again? Instead, it is good for nothing. It is better off to be thrown out and be trampled underfoot. You also are the light of the world, a city on a hill that cannot be hidden. Why do then we light a lamp and put it under a basket? But we put it on a lampstand so that it gives light to everyone inside the house. And in the same way, let your light shine before men. They may see your good deeds and glorify our Father in heaven. And in the same way, let your light so shine before men, that they may see your good deeds, your good works, that your Father in heaven be glorified. Me caudre vaka kina na nomudou rarama ena matadra na tamata, me ra raica na nomudou ivalavala vinaka, ka me vakarokorokotaki tiko ga kina na Tamamudou mai lomalagi. Kevaka da raica na vola i Maciu na kena wase e 5, tikina e 14, tukuni tiko vaqo na vosa ni Kalou, a vosa tiko o Jisu vei iratou na nona itisaipeli, qai kaya vaqo o koya, oi kemudou na rarama kei vuravura. Na koro e sa tara toka ena ulunivanua sa na sega ni tabonaki rawa. Rua ga na vosa, rarama kei vuravura. Rua ga na vosa, rarama kei vuravura. Dina ni rau rua ga na vosa, ia na kena yavutaki, na kena yavutaki e vakarautaki sara tu ga me baleta na cava? Na veilumuti ni Yalo Tabu ena nomu bula. Dua na dina vei wasea vei keda na mataka nikua. Kevaka iko gadreva me na tubu na nomu bula vakayalo, se iko gadreva me na tubu na nomu bula ni veiqaravi, ena gadrevi me na dua na veisiko. In order for someone to rise, there needs to be a visitation upon your life. Na ka au taleitaka kina oqo baleta na nona bula o Jisu. Koya madua sara vei ira dauveisiko. Na nona digitaki iratou na nona itisaipeli. Gole o koya, veivakararamataki. Tu vei koya na rarama, sa kila koya ni tu na cina. Kila koya au na sega ni rawa ni na ubia. Au na sega ni rawa ni na cakava taudua. Ia gole o koya. Toso tu na veivakararamataki, ena dela ni nona veivakararamataki. Kacivi iratou kina na nona tisaipeli. Digitaki iratou vakaduadua, kaya vei iratou, gole mai, muri au. Gole mai, muri au. Gole mai, muri au. Na veivakararamataki. Na veivakararamataki. Na ka na qai cakava o koya oqo, e sega wale ga ni kaya vei iratou me ratou muria koya, me ratou muri koya, ia ka qai cakava o Jisu, sa qai cava? Sa qai terenitaki iratou tu. Vakavulici iratou tu. Vakatawani iratou tu vei na cava? Vei na vosa ni Kalou. Vakasinaiti iratou tu vei na Yalo Tabu. Baleta na cava? Baleta na kaukauwa vakatamata e sega ni rawa ni cakava taudua. Na kaukauwa vakatamata e sega ni rawa ni cakava taudua. Au rai tu yani qo, au raici kemuni na soqosoqo lotu. Sa dua na ka na rarama sa tu i loma qo. Dua na ka na rarama. Dua na ka na rarama. Au sa vakaoqaca tu qo noqu cina. Noqu cina ni talevoni. Kevaka dou raica mai, sa raici tiko qo ni sa waqa tiko. Ia na cina qo, ni ubita na vanua ni rarama e cava? Sega sara dua na ka e laurai. Au sega ni raica sara dua na ka. Sega sara dua na duidui. E va sara tu ga va i loma qo. Na rarama qori e yaga vei iko mo kauta yani ki tuba. Na vanua butobuto ena lai cila vinaka kina na rarama qori. Na vanua butobuto ena lai yaga kina na rarama qori. Baleta me qai dina kina na nona vosa, me vakasukai tiko ga na yalo vua na matanitu ni Kalou. Ena vola i Joni, na kena wase 8, tikina e 12. Na vola i Joni, na kena wase 8. Talanoataki tiko ke, e dua na marama e dau tagane, e dua na marama e dau veibutakoci. Tiko mai o Jisu ena ulunivanua mai Olive. Ena siga ya, gole o koya na valenisoro, lai veivakavulici tiko, kidacala sa ratou yaco yani o ratou na Farisi, o ratou na dauvunivola, o ratou kauta tu na marama qo, o ratou lai kaya vei koya, tu qo e dua. Na nona cakacaka tu na dautagane, veibutakoci. Rai mai o Jisu qai kaya vei iratou, se bera ya, tukuna o ratou na Farisi vata kei ratou na vunivola, ratou qai tukuna vaqo vei koya, ivakavuvuli, e volai na vola i Mosese, ko ira na mataqali vaqo dodonu mera viriki ena vatu. Sa qai cakava o Jisu qo, sa qai tu o koya, sa qai lako sobu, tekiduru ena mawe ni ligana, ena nona iqaqalo. A sa qai volavola kina ko koya ena dela ni soso. Qai tukuna vaqo vei iratou, oi kemudou sa sega na nomudou ivalavala ca, dou taura na vatu qori, dou vavirika na marama qo. Qai tu cake tale mai o koya, qai viriaki, sa cava? E sa lala na vanua ya, sa sega ni dua tale tu kina. Sa qai tarogi koya na yalewa, koya na marama ya, qai tarogi koya, sa i vei o ratou qo? Sa tukuna koya na marama, ratou sa gole kece. Sa qai vuki o Jisu, qai kaya vei ira na lewe vuqa ko ra tu na siga ya. Kaya tale ga vei ira na marama, ira na dauvunivola, ira na Farisi. Kaya vei ira qo na vosa qo. Sa qai vosa tale vei ira ko Jisu ka kaya, oi au na rarama kei vuravura. Koya sa muri au ena sega ni lako ena butobuto, ena tu ga vei koya na rarama ni bula. Kevaka sa tiko vei iko na rarama, kena ibalebale na rarama tale ga ni bula e sa tiko qori vei iko. Iko rawa ni veivakabulai ena dela ni rarama. Baleta na cava? Na serau ni Kalou e dau tu, e dau tiko ga ena vanua ni veivakararamataki. Sega ni dua tale na vanua. Serau ni Kalou sega ni tiko na vanua ni butobuto. Serau ni Kalou sega ni tiko na vanua ni dau veibutakoci, se na vanua ni butobuto. Na serau ni Kalou e tiko ga ena vanua ni veivakararamataki. Kevaka da vakawilika vakamalua tiko ga na Joni wase 8. Gole sobu vale ena kena tikina e 14, qai tukuni sara tiko vaqo. Sa vosa ko Jisu ka kaya vei ira, ia kevaka kau sa tukuni au, a sa dina na noqu itukutuku, niu sa kila na vanua kau sa lako mai kina, ki na vanua au sa gole tiko kina. Ia o kemudou, dou sa sega ni kila seu lako mai vei, seu lako ki vei. Karua ni dina veiwasei vei keda na mataka lailai nikua, mo kila na vanua iko gole mai kina, mo kila tale tiko ga na vanua iko lako tiko kina. Baleta na vanua iko gole mai kina, qori na vanua me na tauyavutaki mai vakavinaka kina. Baleta qori na nomu foundation, na vanua ni nomu tauyavu. Kevaka da raica vakamalua qo na vosa qo na rarama, kevaka da qai vakatautauvatataka vata kei dua tale ka. Kaya mada ni ko vodo waqa tu. Vodo waqa tu, soko tiko mai. O rai tu mai, o sa raica dua na vale ni cina. Sa raica tu na vale ni cina. Vale ni cina qo sega tale ni qai veibalaki, sega tale ni qai davo, e duri tu vakadodonu na vale ni cina qo. Baleta na cava? Na kena yavu i ra e deitaki tu. Na kena yavu e vakadeitaka na vale ni cina. Me vakasara kina na nomu se bera ni gole i tuba ni veivakararamataki, o iko mada ga mo vakasinaiti rawa ena vosa ni Kalou. Vakasinaiti rawa ena Yalo Tabu. Na ilumu ni Kalou mo sinai rawa kina. Baleta mo gole ga i tuba, iko sa kalawa ga o cakacaka. Kalawa ga cakacaka, toso na veivakabulai. Baleta na cava? O iko o sa tawa vinaka tu yani ena vosa ni Kalou. Sega ni tawa tu vei na vuravura. Tawa tu na vosa ni Kalou. Baleta me na qai dina vei iko na vosa, tukuna o Aisea na parofita ena kena wase 60 tikina e 1, tukuna vaqo, mo tucake ka mo rarama mai. Tucake ka mo rarama mai, ni sa yaco mai na nomu rarama, ia na serau ni Jiova ena cadra mai vei iko. Se dua tale vanua, se dua tale vanua, ena cadra sara mai vei iko, baleta na cava? O iko na rarama ni bula. O iko na rarama ni bula. Baleta na cava? Na Kalou ena tiko ga o koya ena dua na vanua. Na Kalou ena tiko ga ena vanua ni rarama. Baleta na vanua ni rarama e yaco kina na bula. Na vanua ni rarama e yaco kina na veivakarautaki. E sa qai dina kina na vosa. Jiova Jaire na Kalou dau veivakarautaki. Jiova Rafa na Kalou dau veivakabulai. Kalou Imanueli na Kalou e sa tiko vata kei keimami. Tiko kece ena vanua ni cava? Ena vanua ni rarama. Baleta na rarama e yaco kina na bula. Talanoa mada vakalekaleka vei kedatou ena mataka nikua. Rua na gone. Rau taubale tiko mai na seawall ena nodatou loma ni tauni qori. Rau gole tiko mai, rau suka na vuli me rau gole i vale. Rau lako tiko rau mai wawa basi. Rau pasi mai na seawall. Dabe toka dua na yalewa. Talanoa dina qo, sega ni lasu. Dabe toka dua na yalewa. Lako mai na nona sigileti, se qai vakatoka vaqo o koya. Qai vakatoka vaqo. Rau sa taubale sara rau na rua, rau sa siviti koya. Ia qai dua vei rau qai vakila ni dua tani na ka me dodonu me cakava mai o koya e muria. A sa qai kaya vei nona itokani, daru lesu tale mada, daru lai raici koya. Rau sa qai lesu. Rau taubale mai o rau vei koya na yalewa oqo. Se bera mada ni rau tukuna dua na ka, sa vaka mai vaqo o koya na yalewa. Au kila kemudrau mai vei, au wasea dua na ka, na cava drau mai cakava? Ia o koya na matai ni yalewa oqo, kacabote bibi tu. Vuka sara tu ga o koya. Sa qai tukuna vaqo o rau na veitokani qo, rau sa qai kaya, keirau mai wasea ga vakalailai vei iko na vosa ni Kalou. Rau tabagone. Keirau mai wasea ga vakalailai vei iko na vosa ni Kalou. Rau sa qai wasea vei koya na vosa ni Kalou. Rau kaya ni kidacala, ena dela ni nona kacabote koya na yalewa oqo, taura o koya na kava ni Kalou qai viritaka i wai. Ena vanua sara ga ya a soli bula kina ko koya. Baleta na cava? Na rarama e tu vei rau na gone ya, e lai yaco kina na bula vei koya na yalewa ya. E sega ni yaga vei iko mo na vunia tiko na rarama tu qori. Kauta yani tuba, vakasinaiti iko rawa na vosa ni Kalou, vakasinaiti iko rawa na ilumu ni Kalou. Baleta na cici ni veiqaravi, iko sa toso ga. Se dua tale ka na tarovi iko, baleta na cava? Iko sa toso tu na iserau ni Kalou vata kei na nona veilumuti na Kalou. Se bera ga ni mai cava vei kedatou ena mataka nikua. E dua na dina au via wasea vei keda. Na ikatolu ni dina. Vulica, rawata, bulataka. Learn how to be the light. What can you gain from being the light? And the third one is living in the light. Vulica sara mada vakacava mo rarama kei vuravura. Sega ni dua tale ka. Sega ni nomu talevoni, koya sara ga qo. Vosa ni Kalou. Sega ni dua tale vanua iko na kunea kina mo na rarama vakacava kei vuravura. Koya sara ga qo, na vosa ni Kalou. Dina ni tu so na app ni Vola Tabu ena nomu talevoni, ia au kaya vei iko, qori ni vesuki iko tu. Sega ni vaka mo cega sara na nona vosa. Baleta na vosa ni Kalou e sa lumuti tu. Na vosa ni Kalou e sa lumuti tu. O iko tale ga o sa lumuti tu, nomu dabe tu na siga nikua. Kevaka iko sa lumuti tu, o qai lai wilika na vosa ni Kalou, au kaya vei iko, there is a double portion. There's a double anointing upon your life. Baleta na cava? Iko sa cakava sara tu ga na cakacaka. Vulica. Kena ikarua, rawata. What can you gain from being the light? Cava iko na rawata mai kina? Dua na ka tale tiko qo. Iko na rawata mai ira na bula ko sa ra yali tu. Lesu tale mai na cava? Matanitu ni Kalou. Matai ni ka iko na rawata ya, ira na bula ko ra sa yali tu. Kena karua ni ka, ko ira sara na bula iko rawata mai ya. Kena karua ni ka iko rawata oqo, na nomudrau veiwekani ena kaukauwa. Baleta na cava? Baleta vakayagataki iko na Kalou mo rarama vei nona bula, o koya sa na qai sema tu ga mai vei iko. Baleta na cava? Nona sema mai vei iko, sema tale tiko ga o koya vua na Kalou. Rua na ka iko na rawata mai kina. Kena katolu vei kedatou na bulataka. Living. How can you live being the light of the world? Bulataka. O na bulataka sara mada vakacava? Rua ga na kena. Sa ni taro donu ga. Repeat-taka tale na matai kei na karua. Vulica, rawata, vulica, rawata tale. Learn again, gain again, learn again, gain again. Being in the presence of God. Ena mataka nikua. Loma ni vica na siga sa oti keirau veiwaseitaki e dua noqu itokani me baleta tiko ga na vavarau kei na Siga Tabu qo. Dua na vosa ke o qai tukuna vei au. Levu na gauna o keda na tamata keda sa tao tu ga i cake qo. Sa da tao tu ga i cake qo. Sa dredre sara vei keda mai cake qo mo siro sobu mai ke. From your mind to go to your heart. Levu na gauna keda sa tu ga i ke. Baleta na cava? Baleta na kila ka, levu na ka da kila. Ia vakacava mo dina mada vua na Kalou? Mo dina mada vua na Kalou. Mo dina mada vua na Kalou. Vulica na rarama. Ka iko na rawata mai vei na nomu rarama tiko na vuravura oqo. Kena katolu, bulataka tiko na rarama. Baleta na cava? Na ilumu ni Kalou ena qai drodro ga mai na nomu bula na gauna iko sa bulataka tiko kina na ka iko vunautaka tiko. Se da tala ka. Na ilumu ena qai drodro ga mai na nomu bula ena gauna iko sa bulataka tiko na ka iko vunautaka tiko. Au kaya vei keda na mataka lailai nikua, dina mada vua na Kalou. Thank you. O ni kila Jisu. E mositi au na yalo era yali tu mera veivutuni mada ga Turaga. Mera veivutuni mada ga Turaga. Ka ra lesu mai vei kemuni Jisu. Soqosoqo lotu, na tagi ya, dodonu me nomu tagi, dodonu me noqu tagi. Na mosi ya, dodonu me nomu mosi, dodonu me noqu mosi. Na vuravura keda bula tiko kina qo, au kila iko sarava tiko na TV, swipe up, swipe down, iko kila tiko. Tubu tiko na wiliwili ni cauravou na yalewa, colai ira tiko, kania tiko na marijuana, na ice, na veimataqali drug. Tubu tiko na tamata e tauvi ira tiko na HIV AIDS. Tubu tiko na kavoro ni matavuvale. Tubu tiko na butako. Tubu tiko na valavala ca. Io, e tubu tiko na butobuto. Io, na butobuto ni vuravura keda tiko kina e gadreva, e gadreva na masima tutuina. E gadreva, e gadreva na cina rarama. Keda rogoca tiko na mataka vinaka nikua vei rau na vunau e liu, ni o iko, o yau, kedaru masima, kedaru cina. Keu tarogi kemuni na mataka vinaka nikua, laveliga mada ke iko vakabauta ni ko masima. Vaka e berabera sara ga vei au na laveliga ya. Laveliga mada ke iko cina ki vuravura. Berabera sara ga vei au. Bera. O keda sa vakaroti oti mai vua na Turaga ena Maciu 28:16, meda lako, sega ni dabe, meda lako yani ki vuravura. Lako yani ki vuravura. O keda rogoca tiko na mataka vinaka nikua, ni o keda sa lumuti oti na gauna o iko vata kei au daru ciqomi Jisu kina me noda Turaga ka Vakabula. Sa tu oti tu qori vei iko na ilumu, vukivuki tiko sema, sa tukuni vua, sa tu oti tu qori. Raica na matana, tukuna vei koya sa tu oti tu qori. Io, rogoci au, na lumu, na ilumu ni Kalou ena drodro ga ke iko talairawarawa, o iko duri, iko lako. Sega ni mai dadabe vata tu ga kei na ilumu. Dua mada noqu talanoa. Na macawa tiko ga qo au suki kina practice, au lako cake, au vodo basi. Au veitalanoa tu ga i tuba, dredrevaki sara tu ga vata kei ira na youth, au curu i loma, au dabe sara e sa dua na cauravou. Keirau qai dabe ga, o yau dabe galugalu ga, koya sa vaqo sara mai vei au. Isa, kemudou cava tiko? Vaqo, o, keitou practice tiko na ka ni Mission Sunday. O, na Mission Sunday, io, keitou Mission Sunday tiko, Youth Sunday tale tiko na Siga Tabu qo. Sa lako, o, kemudou lotu, iko lotu tiko i vei? Vaqo sara vei koya, au lotu tiko ga i CMF i kea. Oti ya sa lakolako na neirau veitalanoa, sa talanoataka sara mai o koya ni o koya tale ga sa qai vadua sara ga na nona butuka na valenilotu na last week. Oti ya qai tukuna vaqo o koya vei au, iko kila dua na ka? Vaqo, io, na cava? Au dau veipasiyaki tu ga i matai ni nomudou valenilotu. Pasi cake, pasi sobu. Au sega vadua ni kila ni caka tiko i loma ya na lotu. Au pasi cake, au pasi sobu. Na imatai ni gauna au curu yani kina i valenilotu, ko qai tukuna e tagi sara ga na yalona. Na cava, au lako i vale, au sega sara tu ga ni dabe dei na yaloqu. Au qai vaqo, Turaga, kena ibalebale ira na tamata era veipasiyaki tu qo era sega sara tu ga ni kila na ka keda cakava tiko. Emeni. Emeni. Io, ia na sign se cava? E a dua na ka me keda cakava kina se cava? Io, meda cava, meda dabe. Dabe. Lako. Vukivuki tu ke sema, tukuni vei koya, lako yani. Emeni. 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 Aisea 6:8-13. Au qai rogoca na domo ni Turaga ni a kaya, o cei beka meu tala? O cei beka me lako ena vuku i keitou? Keda sa rogoca oti na vunau, Siga Tabu qo, na macawa sa oti, na macawa tale ni ya, Siga Tabu mai, veisiga tabu, da lako tiko mai, da rogoca tiko na vosa ni Kalou. Vakavei au sa levulevu dina na noda spiritual man. Sa levulevu sara ga o koya, baleta na levu ni vosa ni Kalou kedaru rogoca tiko. Ia rogoci au, na cava iko cakava tiko vei na vosa ni Kalou iko rogoca tiko qori? Me kua ni qai tukuni vei keda na ka e tukuna o Motekai vei Esiteri. Ia kevaka ko sa galu sara ena gauna oqo, ena qai yaco mai na veisereki kei na bula vei ira na Jiu mai dua tale na yasana tani. Ke o iko vata kei au daru na vakaweleweletaka na veilumuti kei na kaci ni Kalou e tiko na nodaru bula, na veisereki nei ira na nomu neighbors, na veisereki nei ira na tamata kemudou job vata, ia o koya na qai lako tale mai dua na vanua tani, na Kalou na vakayagataki dua tale. Oti ya na nodaru veilumuti na qai mai moce sara tu ga. Moce tu ga i kea, oti mai dua na yabaki, rua na yabaki, tolu na yabaki. Ei, tukuna vei koya tiko e yasamu, kua ni mocera tiko na veilumuti qori. Emeni. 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 Na vuravura keda bula tiko kina oqo, o ira sega ni gadreva na noda veidusi. Sitsiti, raica kaya sa sivia tiko na nona kana marijuana. Sitsiti, raica kaya sa sivia tiko na, wili, raica mada ga na matavuvale, sa sivia sara ga na nodratou veiba. O lako yani. O ira sega ni gadreva na noda vakalelewa. O ira gadreva na loloma. Na loloma o cei? O Jisu. God is love, and where is God? God is inside you. And if God is inside you, then you have to portray God everywhere you go. Dua tale mada noqu talanoa. Last week, au veitalanoa tiko kei dua na cauravou, qai o koya na cauravou qo, kilai tu na yasayasa koya tiko kina ni o koya dau kana marijuana, smoke weed, kila na ka kece ga iko kila e caka, cakava tu na cauravou qo. Sa lakolako tiko na neirau veitalanoa, kila au sa vakila sara ga ni kila keirau sa veikilai mai vavinaka, au sa qai vaqo vua, isa dua mada noqu taro. A vaqo mai o koya, io, na cava mada o iko dau lako tiko kina vei ira na tamata iko dau vakamuria tiko na veisiga? Na cava sara mada iko dau lako tu ga kina i kea ni ko kila na ka o ratou cakava tiko e ca? Au sa tarogi koya sara ga, na cava iko cakava tiko i vei kei iratou ni ko kila na ka o ratou cakava tiko e ra? Koya rogoca na noqu taro, koya raici au tu vakadede, ko qai vaqo vei au. Iko via kila na vuna au lakovi ira tiko ga kina? Baleta na gauna au leqa kina, o ira duadua ga vukei au. Na gauna au lako curuma kina na dredre, au kerea yani vei ira, o ira solia vei au. Ia na noqu matavuvale mada ga, niu lako i noqu matavuvale, era beci au, era tukuna, iko cakava qo, iko cakava qo. Ia noqu matavuvale mada ga, era matavuvale lotu. Me caudre vaka kina na nomudou rarama kei na nomudou cakacaka vinaka vei ira na tamata, me ra vakarokorokotaka na Tamamudou sa tiko mai lomalagi. Na gauna ko tukuni kina ya vei au, dua na ka na mosi ni yaloqu. E mosi sara ga na yaloqu. Baleta o koya e kunea na loloma mai na vanua ya. Io, au sega vakadua ni kila. E mataboko sara tu ga o koya, sega ni via kila vakadua o koya ni na ka koya e cakava tiko e cala. Koya kila ga ke sa kunea tiko i kea na loloma, io, ya sa koya koya tiko. Ei, o tiko i vei na loloma? O Jisu, o Jisu na loloma dina. Koya tiko qori vei iko. O iko na rarama, o iko na masima. Io, the greatest way in which you and I could showcase the love of God is through what you do and what I do. Through our actions, through our ways. Kila vei na luveda ya se na tacida ya, kila ko dau vaninivaki sara ga na luveda ko vaninivaki, ko me tuku cudruvi, cudruvi, cudruvi tiko ga. Se na noda itokani, o keda job vata, se na nomu boso. Kila me dau tukuna mai vaqo vaka ga dau vei. Emeni, praise the Lord. Emeni, praise the Lord. Emeni. O yau qo, na yabaki qo, na vanua au job tu kina, voleka ni vei small event ga vaqo sa dau tukuni tiko mai. O yau tarai o koya me lai masu. Kila sa consistent tiko na noda vaya, dua na siga au sa step. Au sa lako sara ga, au sa step, sa curu vale vou, sa vaqo. Turaga, au sa vuni tiko mada ga i ke, baleta au sega ni via lako ki masu. Au sa vakatukuna tu ga vei au, veigauna kecekece meu masu. Oti ya qai valuta mai vei au na Kalou, ei, o iko na rarama, o iko na masima kei vuravura. Na cava o lai vunitaka tiko kina? E sega ni dodonu me vunitaki na masima kei na rarama tiko qori. Emeni. Emeni. Io, noqu itaro vei kedatou oqo. Ke o iko vata kei au, daru vunitaka tiko ga na masima. Ke o iko kei au, daru vunitaka tiko ga na cina, da tara tiko ga na cina, da vunitaka tiko. Da tiko ga i vale na masima, tiko ga i vale na veilumuti. Ke o iko kei au, daru sega ni lako, o cei tale me qai lako? O cei iko expect-taka me lako? O cei iko expect-taka me lako vei na yasayasa iko tiko kina? O yau oqo, voleka ni veisiga tabu ga ni sa veisureti tu ga vei ira na lala cauravou ni yasayasa. Qo ga na nodratou reply. Io, tarai, lako ga mai Siga Tabu ra yali, keitou sota ga. Tarai, next week, next week, next week. Ia au kila, levu na tamata iko sa sureta tiko mai, iko sa vuki sureta, o sureta. Ei, kua ni guce na caka vinaka, cakava tiko ga. Ke sega ni lako mai, o sureta tiko ga yani. Ke sega ni turn up mai, message taki koya yani. Lako yani kea, lai veisiko vua. O iko na cina, o iko na rarama. Ia oqo, na cina kei na rarama, e nomu digi, iko mo digia mo cina, iko mo digia mo rarama na butobuto ni vanua iko tiko kina. Emeni. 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 Dua tale noqu talanoa. Dua tale mada noqu tukuni yalo. O yau qo youth leader tiko ni dua na group e tiko qo vei na tabagone. E rua tiko, rua na gone rau lako mai vei au dua na siga na dua na neitou fellowship. Sa qai vaqo dua vei rau. Dede tu nona yali, e dede sara tu ga nona yali. Au qai kidacala sa lako mai dua na siga na neitou fellowship. Sa suka vaqo na fellowship, au raica koya ni koya e dabe tu ga i kea. Koya e dabe tu ga i kea. Au sa qai qo, isa turaga, na cava beka e vinakata na cauravou qo. Au lako sara vua, au lai dabe sara e yasana. Koya qai vuka ga mai vei au, koya sa vaqo vei au, isa tarai, vinaka vakalevu. Sa tuturu na wai ni matana, au qai vaqo vei koya, na cava iko vakavinavinakataki au tiko kina, au sega ni cakava e dua na ka. Koya qai tukuna vaqo vei au, baleta na Kalatia 6:9 e tukuna vaqo, ia meda kakua ni cegu oca na caka vinaka, ni da tamusuka ena kena yabaki kevaka eda sa sega ni oca. Baleta na gauna kecekece o koya dau sega ni lako mai, au dau sega vakadua ni stop na noqu follow up. Io, qo, qo, qo. Qai qo tukuna vaqo, na veigauna kecekece iko dau message mai kina, iko sega vakadua ni kila na gauna kecekece ya, o yau lako curuma tu kina dua na dredre. Laveliga mada ke iko cina ki vuravura. Laveliga mada ke iko masima. Laveliga mada ke iko koro, tara tiko na ulunivanua, iko na sega ni tabonaki rawa. Laveliga mada. Vuki vei koya tiko e yasamu, tukuna vua, ke iko sega ni lako. Vuki vua, ke iko na sega ni lako, keu na sega ni lako, o cei tale na qai lako? Emeni. Emeni. O keitou na tabagone ena mataka vinaka nikua, keitou mai veivakayaloqaqataki kemuni ga. Na tamai keimami, na tinai keimami, ni na vuravura, yes, indeed, e sa butobuto tiko. Ia kua ni lako mai mo mai cinava na nomu rarama ena vanua e levu tu kina na cina. Lako yani ena vanua butobuto. Lako yani i tuba, veitalia mada, ena tekivu ga qo na nomu vakayadra vei nomu neighbour, tekivu ga vakayadra vei koya tiko ga qori, kemudrou dau vodo basi, vodo motoka vata tiko, drou dabe vata tiko i vanua ni job. Let that be our assignment this week. Make it a must that na this week, o iko vata kei au, daru na cakava dua na ka me baleta na rarama kei na cina tiko qori vei keda. O iko na cina, o iko na rarama, o iko sa lumuti oti tu. Sa qai vo ga qo vei kedaru, me daru duri, me daru lako yani. Me daru duri, me daru lako yani vei ira na tu qori e yasai noda vale. Me da lako yani, me da tukuna qori vei ira na tu ga na noda matavuvale, iko kila era sega ni dau lako mai. Message taki ira tu mada ga. Bula vinaka qo, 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 how are you? Siga Tabu qo na caka tiko kina na lotu, ke iko qai galala qai cau ira tu ga mai. Veitalia era sini tiko, io, era sa sini tiko. Era sa raica tiko. Io, na qai yaco ga mai na gauna ni Kalou ena nodra bula. O iko kua vakadua ni guce na cakava tiko na cakacaka iko cakava tiko. Vuki vei koya tiko e yasamu, tukuna vua, kua ni guce. Au sureti iratou na kwaya me ratou lako cake mai. Kei keda kecekece vakayadudua da duri, dabe tiko na mataka vinaka nikua, da duri vata mada ga. Ke tiko ke o iko, sa yali vei iko na mosi. Sa yali vei iko na gagadre ya, nomu mosita tu ira na tamata era yali tu. Nikua na nomu siga. Baleta na veilumuti ni Kalou sa drodro tu na vanua oqo. Sa drodro tu na vanua oqo, lako mai. Me mai refresh taki iko tale na Kalou. Tarai iko vou tale na Kalou. Ke iko duri tiko na mataka vinaka nikua, iko vakila tiko e vu ni yalomu ni ko sa rui yawa mai vua na Kalou. Rogoca, na koro e tara ena ulunivanua, na ulunivanua o Jisu Karisito. Ia na koro ko dodonu me tara i liu. Sema mai. Au na qai kerei iratou na kwaya me ratou lagata tiko mada na tautauvata ni sere. Na vanua mada ga iko duri kina na mataka vinaka nikua, cabora mada ga nomu bula vua na Kalou. E levu na ka eda cakava tu e vakatataotaka tu na noda lako. E vakatatao waqabokotaka tu na rarama e tiko vei keda. Na vanua mada ga iko duri kina, namaka mada ga na Kalou. Noqu Kalou, au sa soro niu gadreva na ilumu vou. De tiko nona isaro na Kalou ena siga levu edaidai. Kila ni sa veivakauqeti tiko na Kalou ena siga levu nikua. Vinakata me na masulaka e rua na mataqali tamata e tucake tiko e loma ni vale oqo ena siga edaidai, vei kemuni na sarasara tiko mai ena monalivaliva. Kevaka iko lako curuma tiko e dua na bula e dradraluka, se curuma tiko e dua na bula e butobuto, cavuikalawa mai, baleta na veilumuti ni Kalou na tarai iko ena siga levu nikua. Ke o vakila ni dradraluka tiko na bula, matavuvale, yakusurasura, vakila ni lako curuma tiko dua na butobuto, cavuikalawa mai na vakabauta. There's an anointing upon this place that will bring a taste of difference. Veilumuti na tarai iko na mataka nikua, na kauta mai na duidui, o na lesu tale, o na kauta levu, na kauta lesu na masi mai, na kauta levu, na kauta lesu e dua na ka e duidui. Na mai ciqoma na nona iserau. Na lesu tale, sa na lesu tale vata na nona iserau lagilagi savasava na Kalou. Ke o vakila na butobuto ni yalomu ni yali kina o Jisu, gole mai vei koya ena siga edaidai. Kua ni lesu tale vata kei na nomu butobuto. Iko rawa ni lesu tale vata kei na rarama i Jisu Karisito. Ke o vakila ni butobuto na nomu vakasama, sa leqa na nomu digidigi, digitaki Jisu ena siga levu edaidai. Laga tiko ga na sere oqo, kua tale ni lomalomarua. Cavuikalawa mai na vakabauta. Kerei iratou na talatala, na qase ni lotu, gole tiko mai na veimasulaki ena siga edaidai. Laga tiko na sere vei keda na siga nikua. Vakadua tale mada, Turaga. Kerea na Kalou me tarai iko tale mada vakadua. Na qai koya mai na siga edaidai. Gole tiko mai na vakabauta. e lave tiko na ligada, ciqoma tiko na veilumuti ni Kalou ena siga edaidai. Veilumuti ya ena kauta mai na duidui e lomamu ena siga nikua. Na veilumuti ya ena vakasucuma na raivotu vei dua e duri tiko e cake oqo ena mataka ni siga edaidai. Na vu ni nomu lako mai ena mataka ni siga nikua baleta ni butobuto tiko na bula vakailavo na nomu matavuvale. Ia ena siga edaidai na Kalou na vakasucuma vei iko na vuku, na raivotu. Aleluya. Ciqoma na vuku kei na raivotu ya, na veilumuti ya, na masima ya, na kauta mai na duidui ena nomu bula na siga edaidai. E dua e lako mai ke, butobuto tiko na nona bula ni veimaliwai vata kei na watina kei na nona matavuvale. Mataka ni siga edaidai, ciqoma. There's gonna be forgiveness released upon your family. There's gonna be a new light. Dua na veisereki levu sa na vakarau tasere mai qo ena nomu matavuvale. Ciqoma na vakabauta ni siga edaidai. Ciqoma na rarama ni yalomu ena bogi ni siga edaidai. Da wilika, rogoca tiko na mataka ni siga nikua na vakarau ni yaro ni noda rai. E so vei keda na mataka ni siga nikua, ciqoma wale ga na rarama ena nomu vakasama, na rarama e yalomu. Rawa ni veisautaka na itovo ni nomu rai mo raici watimu kina, koya e gunugunu yaqona tiko ya, se koya na luvemu ya, koya e dau talaidredre tiko mai vale. Se so beka ena noda neighborhood da raici ira cala. Kerea na Kalou na veilumuti ya me na vakararamataka na nodaru vakasama, na yalodaru. Daru ciqoma ena nona iserau. Vanua mada ga o duri kina, veigaunisala e vosa kina vei iko na Kalou, ciqoma tiko na nona iserau. Ciqoma na nona rarama. Ciqoma tiko na veilumuti ni Kalou. Nodaru ivotavota ena siga edaidai. Vakamurimuri au na qaqa ni masu oqo, masu ena vakabauta ena siga levu edaidai, ka kaya vata kei au: Turaga Jisu, nomuni vosa ni sa vakamacalataki, sa qai rarama mai. Au vakadinadinataka na butobuto ni yalo, na butobuto ni rai, na butobuto ni bula, butobuto ni vuravura. Ia au sa cavuikalawa mai meu vakaio vei kemuni, meu sa vakatokai meu rarama kei vuravura. Au sa butu mai ena rarama. Au sa cavuikalawa mai vei kemuni. Niu gadreva na rarama. Niu gadreva na nomuni veiliutaki. Gadreva na nomuni veilumuti. Gadreva na nomuni Yalo Tabu. Sa ciqomi Jisu me noqu Turaga ka noqu iVakabula. Sa noqu na bula ena siga edaidai. Sa noqu na bula tawamudu. Sa basika na veisau. Sa vakakanakana na bula. Sa rarama na bula. Ena vuku i Karisito. Emeni, emeni, emeni. Ciqoma na vakabauta. Ciqoma na vakavinavinaka. Dua tale mada na vakasausau, nona iserau na Kalou. Tiko vata kei keda ena mataka ni siga edaidai. Ni o qai lesu i ke, iko sa na lesu vata dua na rarama. Koya e kaseti iko tiko na vica wale ga na macawa mai qo, sa veisau na ivalavala ena nomu bula. Ciqoma na vakabauta ni o lesu tale tiko nomu dabedabe ena siga edaidai. Dua tale tiko mada na noda vakasausau levu vua na Kalou. Nona veitalevi tiko na noda bula. High five mada ga vei koya toka yasamu, tukuna vua, au kila daru sa veisau ena siga edaidai. Sa na vakakanakana na bula. Rarama kei vuravura. Vinaka saka vakalevu na gole mai ena siga edaidai. Dua tale mada na vakasausau levu vua na Kalou, nona iserau, nona vosa da sa mai rogoca vata. Dua tale ga noda vakavinaka levu vua na Kalou, na nodra bula tabagone, na veivagataki kei na veigaunisala e vagataka tiko na nodra bula. Butobuto ni vuravura e lako curuma tiko na tabagone, ia tiko eso na tabagone era sa rawa ni rarama ena veitabagauna da lako curuma tiko ena siga nikua. Sa noda masu ni da vakaloqaqataki ira tiko me ra dewadewa tiko ni rarama ena vuravura eda sa tiko kina. Veimacawa sa lako tiko na mission vei ira na tabagone. Qo na talanoa fresh koya lako tiko nikua, talanoa fresh. Baleta ni ra sa cavuikalawa tiko me ra kila ni rawa ni ra veivakararamataki. So thank you so much for your prayers and support for the youth ministry. Vakayaloqaqataki ira na luvemuni, na luveda, ena vuku ni kaci ni Kalou na nodra bula. Vinaka saka vakalevu na gole mai ena siga edaidai. Nuitaka ni na dua na macawa vinaka vei kedaru. Emeni. Smile mada ga vei koya toka yasamu, tukuna vua, iko na rawa ni vakararamataki dua ena siga edaidai. Hallelujah. Rawa ni da lako yani da lai vakararamataka tale e dua na macawa oqo. Let that be our assignment. Rawa ni dua na noda assignment ya. Mo lesu tale, lai vakararamataka e dua na matavuvale, e dua tale na bula me vakalougatataki keda na siga edaidai. Me yacova na macawa mai qo, ena lotu vata oqo, na lotu vaviti ena macawa mai qo. Vakalougatataki keda vata tiko na Kalou. Have a blessed week in Jesus' name.